Okay, tapos na. Konti na lang. Konti na lang, guys. Pintura. Oh, yan o, pogi o. Pintura. Pintura. Yan, masipag. Ultimo sahig. Pintura. Oh, lahat ng pintor dyan, may ganyan bang pintor? Sobrang sipag, pati sahig, pininturahan. Wala kayo niyan. Wala kayong mahanap na pintor na ganyan kasipag. Overtime. Oh, yung nag-overtime na yan. Oh, overtime. Yan ang malupit. Kahit walang amo, nag-overtime. Pinalayas ko yung amo eh. Oh, yan na. Okay.